Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 3 tarík, 12 mac, 2019. Añí Nur Hawalo. Onorare Rohingya MCN ottú yián óiye de dusára part. Zoruri hotá, dusára part. Dusára part or mazé zibá uggúa Bormar mazé ziín ehón manúic asé, manúic iínoré utal tal goijjé de duizon Mog. Uggúa ficottú intú dekór, ar uggúa intú dekór, e duizon Mog. Uggúa óiye de furan Lawaka uzi, U Khin Ri buli hoór, ar uggúa óiye de ya uggúa faltu, taré te ki hoór yíano hoói no fare, Hókkor Abas. Hókkor Abas hoó de híinottú zubanot mazé gail. Kiyá? Yían óilde hók buli hoóre, tará yíanoré hók buli buzé de. Ésob cis híinoré tuttuiye thík thík hoó, ítarattú eilla dórmor sistem goijjá de eriya. Tóile Hókkor Abas ziín asé, éçe bútotti zete niki U Khin Ri bade ar uggúa dekóra, íte uggúa Putadu, híte Bormar guñça sorkaroré korib gónda der gónda dase te ki hoó, te yó hoói no fare. Zibá niki Bormar, zibá uggúa Doktor Monzani sábore, Nisén Len sáb, zibá asé, idinor dase mokoddima goríyore, tarálla mokoddima goró, taráre ano, taráre decót aníyore fáñci do, en hoódde, héçe bútotti te yó. Keéngorí tarálla mokoddima goríbo hoódde cis yían, uggúa eriya. Ítar buddí yían guñça decóitta thíyare féil goijjé, íta aró ekkán ki goijjé en hoilé, hoóde íte ekkán de hoóde uggúa telebicon asé, íbar mazé laif chat goijjé de, laif boyan diyé de dairek. Ekkán de hoóde íbar mazé laif boyan diyé de. Hoóde koum kule hale milaiyóre ítattú monde nainsáiffá decór, nainsáiffá koumor najayes oulad. Ítattú monde ki, añáráre Bangali buli hoóiyore nam rakón. Añáráre ziín Bormá sorkare no hoóde, héndilla héndilla hotá uddúa íte hoóiyore estemal goríyore zargói. Ítar 1 gónda 12 minit uggúa boyan asé. Boyan híbar mazé íte ki hoiyé, íte hoói no fare. Hotá honnán cúru goríyore honnánot foóñser goi, yíano íte hoói no fare. Uggúa mani fool eri, uggúa fool. Tóile uggúa fool, guñça Bormar sorkar, militeri óite cúru goríyore, Bormar pablik óite cúru gorí, decóitta óite cúru goríyore, fati ola foijjonto iín beggún fool óiye de. Manúic iín beggún fool óiye de. Ítara hoói no fare, ítararé hone giyé mokoddima gorí faribó de yían, tará ót gorí no fare etodin fán. Hoói no fare. Hoói no fare de hétalla, tará cis yíanoré ki hoódde, tará ar zone mokoddima goríye de yían ót no faiyóre, tará sum mariyóre boi accíl de. Gorér, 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 nuksan gorér, gorér, nuksan goróiya gorér, añára guzorat táikki, ibáye no fúne, ibár faátiye no fúne, ibár faátiye edde ibáye aró nize baze ulda goijjé de. Kiyá ibáre, ibáye yían gorónor mazé, ibáye, Aung San Suu Kyi ye ziyán ehón ehón ibár uore arob ziyán laiggé, yíanor mazé dui doilla hotá, tuáñra duniya olaye, zedún ward ókkol diyó, su ókkol diyó, iín loi félaile loi féla goi, añár decór militeri ede asé, añáre dhoóñr dhoóñr dibo, añí iín faile uddá añí de asé kafi. Añáttu añár decór militeri ede de, añí híin bicí mozbuti cis. Tuáñra duniya olaye doode iín loi félo. Añár decór militeri e ziín añáre de, híin loi no félar. Híin eddur taza goi de gaitta. En hoódde eriya, íbaye hoóilde age age, de asé, boyan ókkolor mazé héndilla hotá ókkol asé. Afke ehón zaiyóre ítara, íte cíkai dedde, zibá niki U Khin Ri hoór, e duizona guñça decóitta thíyare cíkai dedde. Hoóde yían óilde guñça decóitta thíyar mamela en hoór. Ehón Bormar mazé hone giyé awaz kúli hoóiyo no faredde, decóitta thíyar mamela, tuáñra manúic mariba, tuáñra de asé insaniyotor nuksan goríba, tuáñra de asé mone hoóde héndilla koumor honó hotá no fúniba, tuáñrar mone hoóde héndilla dec salaiba. Decóitta thíyattú ronsai gorá forer en hoódde, tuáñrar dóil fool táile, fool híine tuáñrare afe goríbo de. Kiyólla, tuáñrar mokoddima uddúa honó decór ukil ókkole átot loito no sar. Decór bútotti héndilla awaz ókkol Moge der dode. Mok mani honó Arkanot asé de Mok no. Bormar yó Mok, Buddhist ókkole eriya, Buddhist ókkole awaz ín de. Yar bade dilé yó itará dode ki hoóde, itaráre dúito loinna hoózon manúic asé. Decór bútore ítarare dúoinna hozon manúic asé, sáf rakóinna. Tóile ítara ki hoódde, añára guñça decóitta thíyar mamala, guñça dec uddár moddima kúille de étalla, guñça dec uddáre de asé, tará súe goijjé de moddima goijjé de étalla bóliyore, yián guñça dec basaibálla, guñça decóitta thíyar du, thíyarttu de asé, ki óigiyoi, hók óigiyoi. Étalla hoódde guñça decóitta uddá aiyó, buddí do, ar éçe cákki do, gobá do bái, fóti fóti háñço, decóitta thíya zedún asé ín beggúne, ehón añára de asé zon foti foti, zar zar gátete bam thana thani goríbar wokto no, ze ziyántu faro, yíantu de asé sáñt do, sáñt diyóre dec baso en hoódde. Mani ehón thana thani goríbar mousum no, ze ziyót faro yíantu dóradóri goríyore dec baso, dec zargói. Decóre moddima goijjé hísafe dec bicí nuksanot foóñsar goi de étalla tuáñra decóre baso en hoódde. Tóile ziyán ekkán ítaralló bazano, yá ekkán mamala decóitta ókkolóre tulá diyóre cúru gorí diyé. Decóitta ókkolóre tulá diyóre cúru gorí diyé, ziyán ítaralló baza uddá no, hoói uddá no fare, tarálloi yían baza no goré. Tóile hétalla bóliyore añárattú yó endilla eggúa wokto aigiyói, añára yó ze boitta ziyántu fari, añára decór maincóre tohón añára basoinna Allah, añára tohón kessú ekkán gorí fari de endilla nái. Din bodin ezzon, duizon, fañszon, háñtzon, fottí din Rohingya uggúa moijjé. Fottí din Rohingya duwá nuksan háiye. Fottí din endilla añára to huni kiyóre hono osiyóre rakí no farir. Kiyólla? Añára púfon goijja no de, ezzon loi ezzon milaiya no de, étalla zigaitta no de, étalla endilla tak goijja no de, étalla bóliyore. Añára zudi aijja endilla tak goijja óitam, añárar mamala yar boóut age lota, duniya olattu átot loiyóre duñra foittó. Ítarare pressure gorí di, ítarare yián gorí di, yián hoiyóre yián loiyóre duñra foittó. Lekin añárar mamala añára ki no gorí, duizon dol óiyore no táki. Duizon dol óile héçe ezzon barik ói boi táke, ezzon niróc ói waki ói. Lekin barik óiye niróc óre dei no fare, niróc óiye barik óre dei no fare. Halot héndilla. Te étalla añárare duniya olaye zibá niki komiti bani diye, híba mazé yó théng gola diya di. Kiyór théng golai der, ar kiyór théng nelai feler, kiyé át golai der, kiyé matá nelai feler, kiyóre thékka mari nelai der, ar kiyé nize baze húde neli zargói. Endilla halotor mazé eçe yó, añára íba loi yó kessú faida gorí no fari. Kessú hoile kessú faida gorí no fari. 5%, 10% faida uddá añára íba loi yó gorí no fari. Te ehónor wokto soler de, íbar mazé añára bicí faida goríbar wokto. Ehón añárattu endilla zorurot óiye, Mogottí sebok hásil gorón nan añárálla munaseb no, kiyá ín Mog kafer. Añárattu sebok hásil gorón nobir zobanar kaháni ókkol loiyóre, nobir silsila ókkol loiyóre, nobiye goijjé de torika híinoré báfiyóre añárattu sebok hásil gorón. Te étalla keéngorí óre de asé, añáráre foijjonto din foóñicce, duniyai foóñicce, yiánoré kiyal gorí óre añára age zaibolla kucíc gorí. Ziyánot mazé niki decót mazé aró kissú koum asé, ín basi fare deikká, basi fare de héndilla. Porodecór gín aijja loibo, hailla no loibo, no loi no faribo, hámaká loibo yó. Ar zibá tará zeçé niki moddimar, moddima zitibolla sar, moddima de asé tará ehón Gambiyar sorkarolla moddima goittó sar, tará ítaralla moddima goijjé de hétalla. Tui kucíc goittó sar de ítara púfon gorí óre ekkán demak háçar de. En eilla ekkán toratori wokto hañsé aigiyói, 10-15 din thaim faiyé, yíano aso aso goitte goitte thaim giyói. Te endilla ekkán thaim hañsé aigiyói, ítara ki dórim, ki dórim, ki dórim, ki dórim. Kuñire hoban añáre no dóri, cíyaillaye hoban añáre no dóri, hoda anoli dóijje, anoli dóijje. Mane, yían yó karbar héndilla. Ki dórim, ki dórim, hono tará ót gorí no farer. Hétalla bóli óre kebí uikká zam marer, kebí ikká zam marer. Zeçé zam marer, héçe buk tuk erai óre ajar goi diya. Zibá niki aijja Professor Boliyan buli hoór, Boliyan híba yó, íba yó aijja hoór de ki, duniyai thíya yó hoór, aññí de asé Bormar torfótti, de asé gour aiccí buli óre, Bormar torfótti ukilati goríbolla gour aiccí buli óre, háleke aññí hoói uddá no fari, tuáñra uggúa endilla hondilla, de asé Borma agagura hondilla ekkán hotá yián sarves goilla, hone goilla, hone goillo, yián ekkán hoór, mogor íte hoói uddá no fare en hoór, RFA olaye hoódde hoói uddá no fare en hoór. Eilla yó ekkán óit fare, hoódde, no niki, agottí awas yián nelai diyóre, duniya olaye ki hoór no hoór, yiánor ekkán báfer de óibo de, héndilla yó ekkán óit fare, kiyá foicá dile duniyai uddá kini fare. Yián imandarir kéla no, yián foicár kéla. Te hétalla óite fare, héndilla yó óit fare. Étalla bicí zoruri asé, añárar nizor koumoré basaibálla, nizor koum basi faribólla, nize decót zai faribólla, háñcottí basibólla, sóiyi de asé, dec no táile iman ó ki táibo? Sóiyi imandar boni faribólla, sóiyi de asé, doóñr doóñr duniyair mazé ijjot ola duniyait akérotor mazé ijjot ola ókkolor ziín asé, héinle ijjot ola añára ó boni faribólla. Wokto mozin chance pe dance. Woktoye ziyán tokaza goré yíanoré añára gorí faribólla Allar mazé añáráre toufik douk. Ehón asól hotá óiye de ki, bicí nuksan gorér, bicí nuksan gorér hone? Góror undure, góror beça hárafe. Undur zodi añára age lóta undur hol buwáiyoré zodi undur mari félaitam, injirin di maittam, bistel di maittam, aziya halot noóito. Añára barbar, barbar, ezzon marile 10 zon uçé. Kiyá? Itar mara sóiyi noó de, étalla uitará 10 zon uçíbolla chance fa de. Híinoré support goróiya yó asé, hókkor abas ókkol. Maijjós ká, en hoibó. Toi, ya hoi faribó ya. Hókkor abas ókkol itararé support goróiya yó asé, ya hoi faribó. Tará gobá dito zadde, ya hoi faribó. Hókkor abas, etodin bade ya hoçé dor, yar age hókkor abas diri din hoçé. Toi behétor dua goríba incáallah, share, like goríba. Allaye mumikká zodi aró mozbuti hóbor ókkol loi faidde óile onora foijjonto foóñsaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.